Adishatz a totas, adishatz a tots e siatz los plan venguts tad aqueste nauèth D'ÒC Show, la vòsta emission itineranta en lenga occitana. Qu'ètz de mès en mès nombrós a espiar aqueste programa e au nom de la còla d'ÒC Tele que vos voi tot simplament mercejar. Aneit qu'èm en Biarn, deu costat de la vila de Mauràs, de qui ei a quauques quilomètres, que vau arribar, ouais, que vau arribar, de la vila de Pau, qu'ei complicat de parlar de Pau entà jo, e que serà question aneit de l'espòrt rei, aneit que vam parlar de rugbi. Per prumèr còp, ua emission de television d'1 ora 30 en lenga nosta, devath lo signe de la veishiga, qu'ei un esveniment vertadèr. Mantuns subjèctes que seràn abordats dab la pujada de la seccion paulina en Top 14, la Copa deu Monde de rugbi a l'abòrd de 2015 e las evolucions d'aqueth espòrt a miei camin entre amatorisme e professionalisme. L'equipa aneit qu'ei gualharda, que't pòdi assegurar, dab un quinzenat d'invitats e lo noste capitani, lo noste pairin drin d'aquera emission, François Monclar, de qui nos hè l'aunor de honhar dab nosautis. Soviers, emocions, devisadas e analisa, siatz los plan venguts tad aqueste D'ÒC Show, aquiu lo programa, que i vam! Woo! La còla d'ÒC Tele qu'ei anada a l'encontre deu club deu FC Auloron de qui mia lo sué caminament en Federala 1, que veiram de quina faiçon aqueth club e viu dab la venguda deu professionalisme. André Sivers, memòria viua deu club d'Auloron e autor deu libe 100 ans de rugbi, que nos balha lo sué ressentit de cap a las evolucions d'aqueth espòrt e qu'auram dret a quauques anecdòtas. La lei de la malha, aquò. Qu'arretrobaram lo còp d'uelh satiric d'Aura Seguier, de qui nos liura lo sué espiar umoristic e feminin sus aqueste jòc. De l'existéncia deu club. Lo film Tria, un rugbi de país, que serà a l'aunor. Lo realizator Fabrice Bernissan que serà dab nosautis entà parlar d'aqueth estudi sociologic au còr de la Gasconha. Un aute aspècte de la cultura nosta dab un estrèit deu procès deu Carnaval biarnés de qui's tenguèva a la debuta de 2015, un procès de qui ei veieder sus ÒC Tele, la cadena en lenga occitana, e que vam atacar, qu'entram dirèctament en aqueth match dab quauqu'un de qui ei hèra important entaus biarnés, qu'ei vadut lo 1èr d'abriu, e aquò n'ei pas ua farça. Aqueth òme qu'a un caractèr plan afirmit, biarnés cap e tot, 18 còps capitani de l'equipa de França e champion de França en 1964 dab la seccion paulina, que nos hè l'aunor d'èster dab nosautis, que vos demandi a tots de hèr ua aclamacion entà Mossur François Monclar. Sai. Qu'atacam tot viste. Que podetz préner lo micro e qu'atacam aquera emission consacrada, que l'auetz comprés, ua emission consacrada au rugbi, que va i auer joens, que va i auer ancians joens, de qui van parlar d'aqueth espòrt, e de segur que soi en companhia de monde de qui an participat a la vita deu club de qui ei au còr de l'actualitat, qu'ei la seccion paulina, e que soi en presença, que vos èi presentat, François, totara, e que vam presentar los autes collègas de qui coneishetz, que pensi. Que'us èi avut dab jo a la seccion paloisa, mes qu'èran mei joens. Ah, ben, ò, n'ei pas la madeisha generacion. Que vau presentar Jean-Pierre Peis, qu'a jogat a la seccion paulina, entrainaire tanben. Adishatz, quin va? Qu'ès en forma? Que va plan. Que vau prénguer lo micro, Jean-Pierre. Que va plan, e que va anar com la seccion paulina. Ah, ò, que va, alavetz. A costat de tu, que i a Jean-Paul Basly, de qui ei drin la memòria de la seccion, que coneishes, se vos podetz hèr passar lo micro, de qui coneishes, que coneishes de plan aqueth club de la seccion. Bon, qu'èi començat a jogar en 65 e qu'èi arrestat en 78. Après qu'èi entrainat drin dab Jean-Pierre tanben, qu'èi avut François com president, com entrainur, qu'èi passat 30 ans a peu près, e dab los ancians que i èm tanben enqüèra, que s'ocupam de har quauques petitas causas tà l'equipa, e tà los Verds e Blancs. E en fàcia de tu que i a Yves Charlot, ancian jogaire de Garlin, qu'ei aquò? Non, n'ai pas jogat a la seccion paulina, jo. Non, n'ei pas grèu, compta pas. Non, qu'ei ua serada d'amistat, que vam passar ua serada, que vam parlar rugbi. Jo qu'èi jogat quan Jean-Paul Pèra, mès a l'École Normale de Lescar, quan Peisabé, que parli bearnés e espanhòl. Bon, ne cau pas parlar espanhòu, non, non, es dificil parlar bearnés per mi, para jo. Parli un peu bearnés, mès hèra pòc. Bon, qu'ètz tot au corrent que la seccion paulina, après quauques annadas de purgatòri, que se'n torna deguens l'elita. Ua prumèra reaccion, Jean-Paul, se vòs. Ben, qu'èm tots contents, que hè 10 ans qu'atenem aquò, e bon, qu'èram contents, e bon, qu'èra drin la hèsta, e dimenge que van anar, e doman, e que se va plan passar. Après que cau demorar, que va caler demorar quand même en Top 14, n'ei pas quand même ganhat, e qu'i a tribalh darrèr, mès qu'èm contents, ben segur. François, ua petita reaccion, totun que... Content, content qu'èm, per'mor que apuish peus 9 ans o mei que èram baishats en Pro D2, e qu'avem avut hèra de dificultat tà poder tornar en Top 14. Après que vam véder çò qui va dar, que va caler trobar drin de moneda, lhèu. E justament, Jean-Pierre, que va èster complicat aquera pujada en Top 14, non? Pr'amor que, qu'òm sap adara que aqueste nivèu, que cau explicar au monde qu'ei l'elita deu rugbi franchimand, que va èster complicat, non, de poder arribar a s'impausar e demorar sustot en Top 14, non? Que va estar complicat, mès la seccion paulina qu'es capable de demorar en Top 14, porque el país bearnés, el país occitan, es un país de rugbi, es un país d'entrepresas, es un país de monde rural, que van... Que son monde de la campanha, que son monde de la campanha, y me creo que el país Bearn tiene sòs, tiene para monedas para ayudar un poco la seccion paulina. Yves, ua petita reaccion sus aquera pujada de la seccion. Qu'òm pòt sentir en Biarn totun ua enveja de seguir aquera equipa, non? Non, lo que hè plaser es que ved tots los ancians jogadors que son mei contents, perque jo que soi content tanben, mès soi, lo que me hè mei plaser es un club, es los joens. E çò qui me hè plaser, c'est saber que tots los joens que son formats a la seccion pòden jogar en Top 14. Aquò qu'ei plan, aquò que m'interèssa mei que va mancar sòs. Non sé, mès Jean-Pierre ditz que los entrepreneurs e tot ça van dar hèra de sòs e qu'espère que, jo penso a la formacion de los joens en Top 14. Que vam tornar sus aqueste subjècte de la moneda e tot aquò. Ai hèra de joens que van aver açò com para jogar al rugbi, para dir, voy a jugar a la sección paloise. Nosotros, com èm joens, tots, no, tots revàvem de jogar a la seccion paloise. Ah, òc, qu'èra un saunei, qu'ei vertadèr. Jean-Paul, qu'èra un saunei vertadèr d'aquera seccion entà vosautis, qu'èra quauquarren que... Oui, oui, de tot temps, que, bon, qu'avem participat, e, bon, qu'avem jogat a, n'èra pas lo Top 14, mès qu'èra un bon nivèu, bon, qu'avem essajat, mès n'èram pas professionals, tanpòc, qu'èram amaturs marrons, marron, com, non sé com se ditz, mès bon, n'èram pas professionals. Donc, qu'èm contents, ben segur, mès bon, après, que caleré que, tà dire, com disè Yves, que caleré que joens d'ací podesson jogar en l'equipa de la seccion paulina. E que vam tornar parlar après d'aquera moneda, mes en aténer, entà entrar de coma cau dens aquera emission, que vos perpausi d'escotar un grop de qui s'apèra Maishanta Lenga, qu'arriban deu Biarn e que nos van interpretar era Sauta de Banassa. E que podetz hèr ua aclamacion entà Maishanta Lenga, totun. Tà ce qu'ei de Partanha, haute montanhado, las oelhas e eths pastors son contents de pujar, que saben dinc ath som ua terribla camada, mès qui pòt arrestar la hida deth bestiar? De matin que seram aciu en som d'Aubisa, que tornaram trobar la maison d'Augustin, qu'ei plan bona maison, bremba peco pe disi, tostemps plan recebuts, qu'èm contents de tornar. En som d'aqueth amèu non i a que brave monde, sèi pas si coneishetz la charmanta Marie, aquiu t'està plan vist, cau pas aver vergonha, jamei non partiràs shens un veire de vin. E drin mei endavant, la cabana de Pièra, just abans de traucar eth pont de Badalet, i a oelhas en corau qui deu estar enqüèra. E se drin endavant i aurà cafè de hèit. Si voletz tot saber, uei que sò tà Banassa, montanha de vedons, de drin beròi endret, esconut dab eth som de la valea d'Aspa, dus gigants que la guardan, l'Auda e eth Soperet. Dus grans gigants de pèira, tots abilhats de roi, qui de tostemps espian com un par d'amorós. Dus grans gigants de pèira, tots abilhats de roi, qui de tostemps espian com un par d'amorós. Maishanta Lenga, suu platèu deu D'ÒC Show. Que vos arretrobam totara entà ua dusau canta, mercés plan. E de signalar tanben la preséncia suu platèu deu D'ÒC Show deus minimes de l'US Morlaàs de qui son aquiu. Adishatz, joenessa. E que podetz aplaudir tanben aqueth monde. Ah, oui, que pensi que n'i a quauques uns qui van arribar après entà parlar. E adara que vam parlar deu rugbi de qui coneishetz de plan tots quates, qu'ei lo rugbi d'autes còps, lo rugbi a la mòda vielha, e de parlar de las valors, justament, d'aqueth rugbi, e que vam parlar tanben de las istoèras de qui auetz en cap, istoèras, anecdòtas e tot aquò. E que'm viri d'abòrd de cap a François Moncla. François, qu'ei vertat que a la debuta, lo vòste pair volèva pas tròp enténer a parlar de rugbi a la maison? Ad aqueth moment, mamà qu'èra malauda, alavetz que i avè pro tà ua persona a casa, qu'èra au liet, ne calè pas que i avusse d'autes mainats. La me seror qu'èra a Pau a l'escòla normala e lo me hrair qu'èra au licèu. Atau, e jo que hasí çò qui calè a casa e papà ne volè pas que jogavi. Bon, que joguèssi. Sustot que lo prumèr match que i a avut, que l'èi enqüèra marca au Molet, d'autes còps qu'avèn crampons, que i avè puntas. Au moment on marqui l'essai victoriós de l'Escòla, puisque qu'èra le còp complementari d'Arudi contre el còp complementari de Bedós, ad aqueth moment que n'i a un qui arriba dab lo crampon, que m'a hèit drin de mau, mès que'm soi esconut tà'm sonhar, per'mor qu'a casa, ieu que averí drin ua bona leçon. Bon, ne'n tocava pas hèra, papà. Jean-Paul, d'on arriba la tua enveja de rugbi, aqueth plaser, d'on arriba a la debuta? Oh, quan èri petit, qu'espiavan los, qu'escotavan los matchs a la ràdio, d'abòrd. E puish a noste qu'arribavan revuas qui s'aperavan But e Club e Miroir Sprint. Bon, donc hasèm tots los espòrts, tots los, quan èra lo Tour de France, que hasèm velo, quan èra Roland Garros, que jogavam tennis, quan èra la Copa deu Monde de fotbòl, que jogavam fotbòl. Que calèva seguir la mòda, qué. E donc lo tornoi de cinc nacions que jogavan, e que vedí Bonifacio, que après qu'entení parlar, après que l'èi vist en cinc, lo prumèr match quan èra en, lo prumèr match televisat dab Bonifacio, quan èi vist aquò, qu'èi dit qu'èra un jogador extraordinari, beròi com tot, e donc que soi identifiat a Bonifacio com après, bon, com un dròlle, quand il voit, quand veu, comment on dit quand il voit? Quand on vei. Quand vei un personatge atau, gran e beròi e eficaç, bon. Yves, lo jogaire de qui vos a marcat, que i a un jogaire de qui auetz, François que parla d'idòla, qui èra la vòsta idòla de rugbi? Jo Mazeau. Si. Perqué? Perqué? Perque èra un jogador que, je sais pas, que me hèva plaser quand jogava. Èra, non, non hasèva com uei, non, com se ditz? Ben, quan partiva, èra un jogador tecnic, tecnic, si. Si, si. Tu, Jean-Pierre? Jo que'm rapèli que quan èri a l'escòla, qu'i avè escòla lo dissabte a vrèspe. E que me rapèli en 1960, cuando la Francia jugaba contra los Springboks, François, y que estaba, que era el capitán, y el regent de Sauvagnon, que i avè a Sauvagnon hèras de joens qui jogavan dejà au rugbi. El regent que el dissabte vrèspe que miava en la escòla la television. Y vimos ese match, match nul, François. Qu'èra en 61. E los Springboks qu'avèn donc ganhat en Anglatèrra, enfin, Anglatèrra, Ecòssa e Irlanda, e qu'avèn batut totas las seleccions francesas. E jo que soi hit a Bordèu véder la seleccion, ua plumada. Soi hit a Tolosa, segonda plumada. Soi hit a Baiona, tresièma plumada. Mès que me soi apercebut que jogam tostemps de la mèma faiçon. E en aqueth moment, lo coach, qu'èra lo capitène, n'i avè pas d'òrdes, que viene comandar. E jo qu'aimavi plan discutir damb mes jogadors e tà bastir ua façon de poder jogar aqueth monde. E ad aqueth moment qu'avèm vist que hasèn tostemps la mèma causa, que repetavan tostemps la mèma causa, e qu'avèm dit que van jogar atau, que van jogar atau. Los Springboks, que voi racontar una anecdòta aquiu. Oh, dab plaser, eh? L'anecdòta, quan soi hit en Africa dau Sud en 1958, aquiu que m'an aprés a estar maishant. Que a cada match que i avè pas mòrts, mès un blessat, e tà jogar lo prumèr tèst, que s'èm comptat 15 e un uèlh papilhon Lacasa, qu'avè un pas d'espolièra, e qu'a jogat tà ua picura Non, c'est novocaïne, je me rappelle pas, non me brembi çò que, o, non, cortisona, non sai si existe, non sai si èra enqüèra. Bon, qu'avem jogat e match nul. Après, lo lendedia, qu'avem jogat a Wellington, aquiu qu'avem pres ua prestida, 38 a 8 o quauquarren atau. Après qu'avem finit tota la virada, qu'èm arribat a Johannesburg, a Johannesburg, la velha de voler jogar, los dirigents Springboks volèn qu'anèi visitar la mina, mès que volèn abaishar a bas de la mina. Nosauts n'avem pas volut, perque per'mor que tots los prumèrs matchs, quate en altituda, lo prumèr tèst au bòrd de mar, cinc matchs au bòrd de mar, lo darrèr en altituda. E vedetz quin calè si que tà's crebar que. E ad aqueth moment que m'an aprés, que torni a 1961, que m'avèn aprés a estar maishant. Alors, abans de prumèra melada, prumèra empunhada, los Springboks que vòlen a córrer e que's presentan maishant. Segonda melada, n'èi pas esitat. Un gran còp de pè au pilièr en faça, tot lo monde debot. Lo petit arbitre, que me ditz François, François Patsa, e tap lo men anglés de rue, que li dise, si non vòlen jogar fair play, que non van pas jogar fair play. Se vòlen jogar fair play, ad aqueth moment qu'an avut paur e qu'avem hèit match nul. Que i a avut tanben un còp de pè au cul, non? Deu costat de Twickenham. Ah, mais non, mais un nhau de còp enqüèra. Non, mais alavetz, lo ser, au repàs de tots los jogadors e tots los seleccionurs, que sigue de l'Africa deu Sud o que sigue de França, lo capitèn que parla, mès qu'èi parlat lo darrèr, e dens lo men discors que li ai dit que presentava des excusas, perque, excusatz-me si pas ben recebut, com, mès que sabetz ben montrar lo camin quan èm vienguts en 58 a vòste. Ne podem pas har de la mèma, que non podem har que la mèma causa. E ad aqueth moment, i a Lucien Mias que vien de díser, qu'ès gonflat, eh, François, de díser aquerò. E costa, que quan i èras, que'm volèn pelejar, que'm volèn tuar, alavetz, vejas, e valè mielhs començar qu'abans d'èster. Jean-Paul, las brutalitats que hasèvan partida tanben d'aqueth esperit, sai pas se podem parlar d'esperit, mès que representa totun. Ah oui, oh, non, jo que jogavi darrèr, jo qu'espiavi. N'èi pas fotut un, n'èi pas recebut un, tanpòc, eh. Qu'èra espectator. Non, mès qu'aimavi quand même, quand i avè combat, per'mor que calè díser, se lo match èra important, que calè qu'i avè drin de sang, sinon n'èra pas interessant, quoi. Se calè ganhar, que calè combat, que n'i avè tots los matchs, que i avè un hòu pertot, en totas las equipas, que i avè un trucader, com, quin se ditz, bon, lo cinc o lo quate, qu'èra tostemps lo mème, qui fotè un còp de punh o de, mès que n'i avè pertot, que calè ua fòrça de dissuasion pertot, sinon n'i arribavan pas. Alors, qu'apèras aquò fòrça de dissuasion? A Besièrs qu'èran cinc o sheis a trucar, eh, te soviens, Jean-Pierre? E en totas las equipas, a Tolon, Herrero e los, que n'i avè en totas las equipas, tres o quate. A Pau que n'avèn un o dus, qu'avèn Alain Lassus, mès pas hèra, eh, pas hèra. Mès Papa Rambòla, qu'aimava hèra jogar dab quate o cinc darrèr, qui èran bons com en Vernon o Gos, en equipa de França, o qu'avè Palmier e en Vernon. Que calè ua fòrça de dissuasion. Que vam tornar deguens aquera discutida, deguens aquera devisada hèra interessanta, mès en aténer que vos perpausi de prénguer lo camin d'Auloron. La còla d'ÒCtele qu'ei anat a l'encontre deu club deu FC Auloron, de qui ei a la pòrta de la Pro D2 e que demora en Federala 1, qu'ei un cas interessant, pr'amor qu'òm vei plan çò qui i a entre aqueste dus mondes, qu'ei un reportatge signat de Stéphane Valentin dab la complicitat de Clémence Pech e Estela Rosèra. Qu'èra important, pr'amor qu'ei match de las finalas, e eth FCO qu'ei arribat en tresena posicion, e que va encontrar ua equipa en dehòra de la França, d'Estís, de Lille, qu'èra important. Alavetz, nosatis, dinc adara, sèi pas si va continuar, qu'avem portat chança. Cada còp son venguts tà ací, tà Prat aquiu, qu'an ganhat. Qu'an ganhat, alavetz, adara qu'an demandat de tornar, oui, qu'èm tornats entà encoratjar l'equipa. Dejà qu'avem vist uei un match aquiu on i a duas equipas qui s'afrontan, ua de Federala 1, qu'a conservat, qu'ensaja de conservar un esperit de club de vilatge, e l'aute qu'ei un club professionau qu'encontram a cada còp en fasa finala, e qu'ei un club professionau qui s'escon darrèr un estatut d'amateurisme. Oh, e que's pòt arribar après un match ací a Auloron qu'i a hèra de monde que bev un còp e après que van cantar. Coma abans, voilà. Açò n'a pas cambiat, mès sèi pas si trobam açò en çò de professionau, que m'estonaré. Que i ei eth parçan. E vedes ací aquesta plana de Sent Pèr, qu'ei hèra beròia, après eras montanhas aquiu, e comprenes? I a pas nhau de terri en França qui ei atau. Vedes eras montanhas, que vedes era valea, i a aqueste estat ací, cargat de passion, ua passion qui vien desempuish eth rugbi, e just avem ath davant. E tà jo qu'ei hèra de sovenirs, per'mor qu'ei ací qui son vaduts es mès prumèrs suenhs, es mès prumèrs rèves, qu'ei ací qu'èi revat. A l'atge de 14 o 15 ans, que revavi un dia de portar aqueste malhòt, e après qu'i a avut aquestas granas equipas d'Auloron, per'mor qu'i a avut de hèra granas equipas, e qu'ei drin tot aquerò qui's mescla en mèn cap uei. Tà jo que pensi qu'èra un drin ua identitat, que vas enténer après, que vas véder que monde de las montanhas e de la plana, Auloron e FCO, que vedes que a la crosada des camins, la crosada des camins de Barretós, d'Aspa e d'Aussau, que drin e la identitat d'ací de la region de Bearn, qu'as FCO, que representa drin eth monde de baish, si vòs, e qu'as era seccion paloisa, que drin eth monde de drin mès luenh, si? Voilà. Mès qu'ei important tà la region ací d'aver aquera identitat. E l'identitat que presenta, que vas véder, eth monde, e que presenta era luenga tanben, que representa tota aquera FCO. Tau rugbi, tà l'espòrt, ieu, tà poder aver monde au nivèu internacionau, tà poder jogar, tà poder concurrençar monde. Après, çò qu'ei de dòu har, qu'ei de véder lo jòc de vilatge, l'esperit de vilatge desaparéisher per'mor deus enjòcs esportius, e voilà. Que, bon, enqüèra, aquiu que i avè convivialitat, tanben damb lo monde de Lille, per'mor que sabem plan, dejà Lille, que son quasi professionaus, mès ne van pas arren en Pro D2, ne van pas, ieu, pujar, pensi pas, en faiçon. Mès, voilà, çò qu'ei de dòu har, qu'ei aqueth blocatge, qu'ei ua diferéncia, qu'ei lo rugbi que se'n va drin au profieit deu professionalisme, çò qu'ei segur. Los joens que van de mensh en mensh au rugbi, enfin, espèri ne me trompar, mès que cau aver aqueth esperit d'entertiéner lo... Abans, autes còps, non vam pas plorar sus eth vielh temps, mès cada vila, cada club qu'avè un estil pròpri. Adara, eth professionalisme qu'a tendéncia a uniformizar tot, que cau, avant tot, que i a sòs, cau resultat, cau ganhar. E pas mei jòc, un jòc, com se ditz, eh? E ben, qu'èm cadut sus ua bèra equipa de Lille, qu'èra plan, que vam díser, plan estructurada, dat la diferéncia entre nosaus e eths, que eths que son professionèls e nosaus qu'èm amators. Mès jo, ena conduita deth match de ger, quan cades sus un tipe que s'entraina tot dia, si vòs hicar ritme, apujar lo ritme, que cau aver 80 minutas a las camas. Ger qu'avem vist qu'avem volut jogar d'entrada, que'us volem asfixiar. Qu'avem tot sèi dins l'espòrt, aqueth qui s'entraina tot dia, qu'ei mei en condicion qu'aqueth qui s'entraina tres còps per setmana. Au còr de l'identitat deu FC Auloron, e justament aquera identitat qu'ei en question tanben deu costat de la seccion paulina. Jean-Paul, que i a avut, sai pas se podem parlar de mini-escandal, mes que i a avut ua petita istòria de cap a l'imne de la seccion l'aute dia. Quan èra, quan dimenge, quan an jogat contra Montauban, a la fin deu match, on tot lo monde qu'ei anat sus lo terren, e, bon, l'animator sus lo terren qu'a començat a cantar We All Survive, non sai pas quin s'apèra aquera chançon americana. Après, qu'avem cantat On est champion, on est champion, bon, qu'èra plan, mes qu'ei estat tendent a cantar l'Immortèla o la Honhada, o Bèth Cèu de Pau, o que n'avem quand même cançons quand même per ací, que pas mau, eh, bon. Non, arren du tot. E que'ns hè cantar la chançon das Nabors, Amenez-moi au bout de la terre. Au pays des merveilles, le soleil, la misère, e qui èm dejà au cap de la tèrra. Que se n'espiatz, bon, que èra beròi, aquera chançon, mes qu'avem pensat qu'èra un omatge au massacre des Armenians, qu'èra lo dia, mes n'èra pas lo, i èra lo lòc e lo moment que calè presentar la causa. Non, que s'atenèm tots a cantar quauquarren, tant autant, se pujam a un Top 14, qu'ei important que a cada còp que possam cantar, e pas lo piló-piló deus tolonés qui son a mitat hòu, sabes, que'us va hèra plan lo piló-piló. Mes non, ací que sabem cantar, donc que podem har auta causa. François, que veiem que desempuish quauques temps que i a esquipas, dab la professionalizacion, de qui son en trin de desaparéisher. Vos que pensi a la Volta, Beaumont de Lomagne, Lourdes tanben. Que'n pensatz de, que i a lo rugbi d'abans e lo rugbi d'après, segon vos? Qu'ei dificile de díser, per'mor que d'autes còps que i avè, cada vila qu'avè son rugbi, sos amators, e bichara, quan vedem a nosais ací, Tarba, Lourdes, Banhèras, tot aquò qu'a dispareishut. Tarba que tien enqüèra lo camin, Lannemezan, Oloron que tien lo camin aquest an, mes l'an passat qu'èra mau, que i a ua equipa tà jo que tien plan lo camin, qu'ei Mauleon. Perqué que i a jogadors deu còr qui jògan enqüèra au país e qu'ei per'mor d'aquerò que los mainats d'ací, que vòlen jogar que quiò, mes m'estoneré qu'i avosse en Top 14 a la seccion paloisa, hèra de biarnés e hèra de monde deu lòc, e tot aquò a jo que me mau, mes que voletz qu'ei atau, que cau seguir. Que volerí auer lo punt de vista de Jean-Pierre Peis per rapòrt a la nocion d'espectacle deguens aqueth espòrt. Que sabem que de la generacion de François que i a avut monde coma Robert Soro qui an arrefusat de hèr fotbòl american, e adara que veiem qu'ei en trin de devénguer mès un espectacle qu'un espòrt fin finau. Que'n pensatz, vos? Que i a un risc? Non, que pensi que son los dus amassa, perque l'espòrt, las esquipas se deven d'aparéisher com el país que apartienen, perque bitara, las esquipas qui n'an pas una economia fòrta, con es, ne se pueden pujar, ne se pueden, Non, mes que son condemnats a morir, fin finau. Non, non morir, non, perque cada país, cada vila se debe de guardar su esquipa. Qu'ei çò que avem vist dab Auloron, que son animar Auloron, Mauleon e los Sauvanhon tanben. Sauvanhon tanben, tanben. E Morlaàs tanben. Ives, ua petita reaccion aquiu dessús, sus aquera nocion d'identitat. Jo que n'ai pas jogat dens un club hèra gran, lo mès gran qu'ai jogat, qu'ei au Stade de Reims, qu'èran tots professors de gimnastica de Sud-Oèst, qu'i avè Pau Dampaz, ai quauques-uns qui l'an coneishut. Mes lo mei important, qu'ei çò que disèva François e Jean-Pierre, que l'esprit de, coma disèva, du clocher, coma se ditz en bearnés, de la glèisa. Je ne sais comment. O lo campanèr? Lo campanèr, si, si. Qu'ei lo mès important per jo, per hèra de monde. E lo rugbi de los vilatges non pòt, va disparéisher. Si, non va pas disparéisher. Perque es l'identitat del Bearn, es el rugbi. Ai començat per lo foot a Cosleda, dus còps. Non, dus còps, qu'ai jogat dus còps, e la tresièma còp que m'an dit dehòra per'mor que èra patacs. Ne podia pas jogar. Un tipe que t'arriba en faça dab lo balon, pum, coma en rugbi, però non, qu'èra lo fotbòl. Non, soi anat au rugbi après. Que volèvi parlar dab vosautis du libe de qui ven de sortir, de Pierre Ballester, de qui s'apèra Rugby à charge, bon, qu'ei un libe en francés, eh, François? E que hè estat de l'evolucion d'aqueth espòrt, de las annadas 60 dinc adara, e que parlan justament, bon, de l'evolucion e d'aquera demanda de hèr mès de la part deus jogaires. Que volerí auer lo tué avís de cap ad aquò, Jean-Paul. Que'n pensas, tu, adara, de l'evolucion vertadèrament deu jòc e deus jogaires, pr'amor qu'ei la santat de tot aqueth monde de qui ei en jòc aquiu. Oui, que compreni, mais ben, n'ei pas diferent lo rugbi deus autes espòrts, donc en ciclisme, en fotbòl, en hèra d'espòrts, o los jogadors que prenen substàncias interditas, mas mei, per exemple, la creatina, qu'ei ua substància que prenen en Africa du Sud e en França qu'ei interdita, mes qu'ei ua substància naturèla. A saber, calerà plan har la diferéncia, que cau seguir de medicau, quin se ditz, medicau. Medicau. Donc, qu'ei dificile de díser a aqueth moment aquò qu'ei interdit e aquò ne l'ei pas. Nos, quan jogàvem, que prenem Vitascorbòl. Bon, Vitascorbòl, o aspirina, o aspirina, o aspirina, mais es que, a saber s'ei un produit, com dise jo, ua substància interdita o non. Qu'ei quand même ua substància qui n'ei pas naturèla, qu'ei un comprimat, qu'ei un comprimat, qu'ei un comprimat, e, bon, com Vitascorbòl, E jo qu'èi conegut lo temps on se dopavan dab birolh e drin de sucre dehens. E qu'anava plan, eh? Abans qu'avètz parlat de Robert Sarrau, qu'èra drin hòrt, qu'èra costaud, mes que jogava plan, e si l'avèn denomat lo Lion de Soansi, qu'ei per'mor de la soa fòrça, mes ne hasè pas, e qu'avè paur a Pòsas tanben, si, que'm brembi d'un match a Vichy contre Romans, avec le Racing Club de France, Michel Crauste, que m'a pres Robert per lo quiquí, e que li a dit, si continuas, après qu'ei tu qui vas i passar, per'mor que en faça qu'avèn, que sentiva devath de la melèa aqueth monde qu'avèn bevut eth ser avant de rentrar sus lo terrin, dejà que començava. Mais justament, François, jo que soi contre, ad aqueth moment, qu'an pres aspirina, que i èra maishant mèma l'aspirina. I a, de la vòsta epòca, de faiçon clara, François, i avè pas anfetamina qui viravan? N'èi pas conegut aquerò, jo en equipa de França, pas mei en equipa de la Seccion Paloise, e pas mei tanpòc au Racing. Dilhèu que n'i avè quauques uns, los estudiants que prenen Maxiton, perque que ne volèn pas dromir, que volèn estudiar, ne sèi pas si li a tocat la cervèla o pas, mès a tot moment, que va estar hèra dificil de controlar tot aquò, per'mor qu'i a talament de moneda, e ne van pas poder. En aqueste moment que i a la moneda qui destruit tot. E lo vòste avís, justament, François, sus lo rugbi actuau, de véder que aqueth espòrt qu'ei de mès en mès violent, deguens los contactes e tot aquò. Quin espiar ei portat aquiu dessús? Ah, jo ne l'aimi pas, alavetz, e qu'ei hèra maishant de díser en lo metent. Ne voi pas en parlar, mès qu'ei un jòc de destruccion. Que i a joens a 19 ans, 18 ans, 20 ans, los jolhs que son plegats. Que n'i a hèra que'us voleré los véder au men atge. Mès, malurosament, quan averàn lo men atge, que serèi aciu, ieu. Non, dens de l'aiga, per'mor que voi estar cremat e getat a l'aiga. François, que vam contunhar aquera emission dab quauqu'un de qui coneishetz, que s'apèra André Sivers, que lo coneishetz? Oui, que'u coneishèri hèra plan, que l'aví com eslhèvi a l'escòla de Gurcy-le-Châtel, e qu'èra un petit rondolhard que jogava demi l'ouverture. E après qu'ei partit de Gurcy, qu'ei hit du costat d'Agen, qu'a jogat, que crei, en prumèra d'Agen, mès pas hèra de temps. Tiò, e ben justament que lo vam arretrobar, la còla d'ÒC Tele qu'ei anada a l'encontre de André Sivers, memòria viua deu FC Auloron, e que nos arretrobam just après dab navèths invitats, Jean-Pierre, Yves, Jean-Paul e François. Merci enqüèra de la vòsta venguda. Merci a vosauts. Merci a vosauts. Merci. Tà jo, lo permèr match de rugbi qu'èi vist qu'èra a Auloron, lo segond qu'èra a la Crotz deu Prince a Pau, e après, quan èi podut córrer, qu'èi començat a París, dab lo Racing Club de France. Après, que soi anat jogar a Agen, e après, que i a avut quauques trebucs, qu'èi finit au moment de la guèrra d'Algeria a jogar a París au CSG, a Jean Bouin. E d'aquiu que soi arribat a Auloron, que soi demorat 6 ans, e après qu'èi trucat ua hemna, o qu'èi trebucat ua hemna, e qu'èra finit, que soi partit a Pau. E après, que soi anat tribalhar a Nantas, e qu'èi finit a Nantas 3 ans a jogar, que soi vadut ací, qu'èi tots es amics ací, qu'èi besonh de, tant que voi víver, qu'èi besonh de balhar çò qu'èi recebut, qu'ei coma la lèit de la mair, aquò. Qu'èi bevut la lèit de rugbi ací, e que voi morir ací, voilà. Que m'an tostemps dit, arré ne cambiarà. Arré, que vas tostemps estar parelh. N'ei pas parelh. Quan los sòs arriban au miei d'aqueth jòc o au miei de n'impòrta qué, las causas ne son pas parelhas. Uei, en fin de sason, que tòcan ua man que cad de la federacion. Quan soi ocupat d'un petit club, en fin de sason, i a 100 000 liuras que son cadudas. Com la guèrra. Mès quin plaser. Quin plaser, paure tu, mès qu'èra lo bon Diu qu'èra passat, qu'èra Nadau. Alavetz açò que va continuar? Bien sûr. E ben, ei pas vertat. Adara tot que puja tà la federacion. Un còp de carton jaune, roi, allez, sòs tà la federacion. Las entradas, que n'i a un paquet qui se'n va a la federacion, tot que puja, n'i a pas arren qui torna baishar. Tarascon, Jean Tarascon, capitène d'Auloron pendent 15 ans. Qu'a volut estar internacionau. A l'epòca que calè jogar en nacional, ath son. Alavetz qu'ei partit a la seccion. Qu'a jogat ua annada, dilhèu dus, non, ua annada a la seccion. Que s'ei internacional. Non pas internacional, capitène de França B, que i avè França A e França B. A França A que i avè Monsieur Basquet. E un dia, un repàs de la federacion, aquò que pausè la question au president de l'epòca, disè: «Mès si Basquet que tomba malaut o si blessat, que hètz? Qu'ei lo doble en França B.» Ah, Jean Tarascon. Mès, atencion, que serà troisième ligne centre e capitène. Ara vedetz la dimension d'aqueth òme. Voilà. Aqueth que m'a marcat. Tostemps en dirècte d'ÒC Tele, tostemps en dirècte deu D'ÒC Show, de qui tracta de rugbi, e aquiu qu'èi quate nauèths invitats, que soi content de çò, qu'ètz vestit de coma cau, francament. Eh? Ah ouais. Frederic que'm digó abans de començar: «Ah, mès que cau parlar dehens lo micro.» Bravo. Bon, que soi en companhia de Frederic Andy, Sylvain Camborde, Dominique Uturalt e Daniel Cavary. Que va la còlha, qu'ètz en forma? Escota, que pòt anar. Ouais. Bon, que vos a hèit plaser d'escotar François? Sai, on ei François? Ah, adiu. Bon, qu'èra un bon moment, aquò. Ah, ben, qu'ei un, non sèi pas si díser un exemple, mès qu'ei un idòle, ouais, un exemple a seguir, pr'amor quina carrièra, quina, tant d'istòrias, d'anecdòtas, tot aquò, enfin, qu'èra totun ua tempora de las maishantas, eh. Qu'èra... Fredo, qu'as portat quauquarren entà nos amuishar. Ouais. E justament la question de qui vos volèvi balhar, qu'ei de vos demandar lo vòste estacament au rugbi, d'on arriba, aquò. Donc, que vas explicar, ieu? E ò, de tira. Mès purmèr qu'èra lo pair, pr'amor jo qu'èri tot joen, tot joenòt, tot petit, e qu'anava lo dimenge a véder jogar au pair. A jo que'm semblava qu'èra un gigantàs, qu'èra hòrt, qu'èri estomagat de véder aquò. E puish, un dusau còp, qu'èri tot joenòt tanben, e que crompèi açò. Ne sembla pas a gran causa. E en fèit qu'ei pendent ua partida qui joguè a Baiona, enter lo comitat Côte Basque de la seleccion Côte Basque e la Nòva Zelanda e los All Blacks. E pendent aquera partida, lo comitat Côte Basque que ganhè la partida, que s'emportè la partida. E jo qui èri au ras deu terrenh e qu'èi sentit ua emocion, qu'èri tot joenòt, mès qu'èi sentit ua emocion hòrta e que'm balhè l'enveja de practicar aqueth espòrt, tot simplament. Daniel, qu'èras ad aqueth match? Qu'èri tanben ad aqueth match e qu'estoi estomagat de véder aquò, que'm rapèli l'ailier deus Blacks, un granàs magnific, un diu, un diu de l'estadi, e en faça un ailier de Tiròs, petit, redond, que s'ei fotut d'eth, mès que l'a cremat a cada còp, qu'èra beròi com tot. Que lo país, la tèrra occitana, en fin finau, n'a pas arrestat de hèr legendas d'aqueste espòrt, Sylvain. Qu'ei çò qu'èra, tu, la tua legenda, drin? Bon, despart de Frederic Andy, eh? Ah oui. Non, legenda, non, jo qu'èi començat tot petit tanben, lo pair que jogava, lo hrair, qu'a 9 ans de mei que jo, donc que l'èi espiat a jogar dinc a la Federala 1, e donc que m'a dat l'enveja de jogar, e bon, que si aví jogat au fotbòl, que pensi que lo pair e lo hrair que m'avèn fotut dens lo camin dret, lo dret camin. Tu que jògas a Nai, qu'ei ua vila a costat de Pau, que cau explicar au monde d'Occitània tota. Qu'ei complicat de susvíver de aqueth rugbi modèrne entà un club com Nai, segon tu? Qu'ei drin complicat, pr'amor, bon, qu'avem parlat de moneda. Adara, si vòs har viéner un jogaire galhard, hòrt, que cau drin de moneda. A Nai, qu'i a hèra de joens que jòguen despuish tot petit, mes que son sovent joens deu club qu'an començat a Nai e que son tot adara a Nai, que son a Nai e tà har viéner monde que cau drin moneda. O trobar un tribalh a la hemna, tot aquò, qu'ei Qu'a parlat de jogaire marron, totara, Jean-Paul Basly. Donc, voilà. Ouais, ouais, qu'ei l'imatge que tròbi qu'ei remirable. Que'm viri de cap a Dominica, de qui s'ocupa deu club de l'US Morlaàs, de qui nos arcuelh aneit. Qu'ei complicat de víver de l'ombra de la seccion? Qu'ei complicat, pr'amor los mainatges qu'espian permèr los jogadors de la seccion. Mes aciu qu'avem la chança d'aver un club que s'apèra l'USM, qu'a ua equipa qu'ei adara en Federal 2, qu'aquest an que hè ua bona annada, e dimenge darrèr qu'avem jogat contra l'Ambèssa Bastan e qu'avem ganhat. Dimenge que cau anar ganhar e qu'avem los joens qu'an hèit la d'onor taus jogadors e qu'èra ua bona causa. Jo, çò que i a mei de díser, c'est que l'école de rugby qu'ei ua escòla de la vita. E si n'i a pas un club, que n'i a pas ua escòla. E uei, noste defit, estar a quauques quilomètres de Pau, qu'ei de damorar un club, un club dab ua equipa e dab ua escòla, e qu'ei fòrt important. E jo s'èi jogat au rugbi, qu'èi començat a Salinha, qu'èi jogat drin, e après qu'èi un aute entrainur, qu'èra benlèu ací a mei dreta, qu'èra Jean-Pierre Peis, pr'amor qu'èi jogat au licèu de Montarnaud e qu'èi avut la chança de rencontrar Papa Rambòrd, qu'ei venut arbitrar lo match, e aquò qu'es un sovenir que damora en lo còr. Daniel, ua reaccion sus aquò? Sus tot çò qu'as entenut, mila Diu. Desempuish la debuta de l'emission. Tiò, tiò, perqué pas? Ah, après François Moncla, que'm sovieni de meishantès, que i avè pilhèrs que hicavan dol pic sus las espatlas, tà brutlar lo nas deu qui èra en faça. François, qu'ei deguens la sala e que se n'arrid, eh, donc que prengui aquò coma ua forma de confirmacion. Arzac qu'avem avut un pilhèr, un fenomèn, e qu'avem un tresau linha drin patacassé. E ua mesclada que's lhèva, e lo pilhèr que ditz au troisième ligne: «E, alonc un drin que m'as gahat.» Qu'ei plen d'anecdòtas atau. Mes que cercavan lo monde en anar patacassejar atau? Qu'ei complicat. Qu'ei çò qu'ei la sorga, justament, d'aqueth esperit de honhar, de patacassejar, e pas d'autes mots. Be, pensi que lo monde qu'a ua violença en eth, e donc qu'èra ua faiçon de canalizar, pr'amor que après la tresau mitemps, lo monde qu'èra calme quan anava dançar. I a pas tròp de patacs. Entre rugbimens n'esperiavan pas tròp. Quauques còps, si, que i avè equipas drin, pensi, Sevinhac Gardí, Gardí Arzac, Sevinhac Tesa, Gardí Miramont, etcetèra, que i avè drin de fretaments, mes pas hèra. Fred, un dia de derbi. Que disi aquò, qu'as a díser sus aquò? E se pòdes racontar çò qu'ei un dia de derbi? Entà explicar au monde, lo derbi que son, bon, qu'ei com en fotbòl e los autes espòrts, que son dus vilatges, duas vilas de qui s'encontran e que i a un perhum particular. En tant que jogador, qu'ei mauaisit d'at explicar, pr'amor que n'èi conegut, mes se vòs, quan èrem joens, las equipas que son en ententas, que i a mantuns clubs, que preni l'exemple, ben, deu malhòt qu'èi ací, qu'èra Pujo, Salí, Sauvatèrra, tres vilatges, tà har ua equipa de joens. E après, quan arribes en seniors, que jòga tu a Salís e los autes a Sauvatèrra, tu, que te'n fotes, que son los amics en fàcia. Manca que los vielhs au darrèr: «E nos cau pas mancar, aqueths hilhs de puta de Sauvatèrra», e tot aquò. Qu'ei un dequerò terrible, mes que i a ua pression, mes de non pas créder que a l'entraïnament, enfin, tot lo monde que possen, que pòt estar un aute club que se'n foten, mès lo club vesin, qu'ei terrible, qu'ei terrible. Que vam tornar parlar, que nos vam arretrobar tot quate entà contunhar de batalar, de devisar, coma auré dit Simin Palay. Mès en aténer que vam arretrobar un grop tot joen de qui s'apèra Amassa e de qui nos van interpretar la canta de qui s'apèra La vita de l'òme. Ua aclamacion entà Amassa, hilh de Carça. Quan lo bifre badut arriba, non pensa pas jamès que lo degué que demòra ací a la fin dau sendèr. Aüran dejà que's lhèva, adès que lo gran. A 20 ans a la goiata que la sap a córrer de plan. Lo temps va com lo vent de castanha, lo temps que se'n va. Tant com l'aigueta de la montanha que va en la mar. La sason Jandòt que van tan viste, non las podetz arrestar. Mès e va de vielh, mès e va de triste, aquò non pòt pas cambiar. Que pensa a son aviéner, l'aviéner que serà. Que va de la foncionari, auré pas a òmi d'estar. Qu'apèran a la moneda, tà poder víver plan. Qu'ahican a la banca entà aver la securitat. Lo temps va com lo vent de castanha, lo temps que se'n va. Tant com l'aigueta de la montanha que va en la mar. La sason Jandòt que van tan viste, non las podetz arrestar. Mès e va de vielh, mès e va de triste, aquò non pòt pas cambiar. Après un maridatge, un drin de tralala. Non va ua autò tornar tà dimenge tà's passejar. Los petits son grans adara, que van poder estangar. Preparà's tà la retreta per un qu'avem tròp cotizat. Lo temps va com lo vent de castanha, lo temps que se'n va. Tant com l'aigueta de la montanha que va en la mar. La sason Jandòt que van tan viste, non las podetz arrestar. Mès e va de vielh, mès e va de triste, aquò non pòt pas cambiar. L'ora de la fin qu'arriba, au cant de 90 ans. Fenir ente quate planchas, casso de bona qualitat. Triste donc aquera vita, tribalhar tà petar. Los sòs que puèi l'òmi va mai va de animar. Lo temps va com lo vent de castanha, lo temps que se'n va. Tant com l'aigueta de la montanha que va en la mar. La sason Jandòt que van tan viste, non las podetz arrestar. Mès e va de vielh, mès e va de triste, aquò non pòt pas cambiar. La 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 la. Amassa. Ua aclamacion. Drin d'emocion, beròia canta, que hè plaser. Que podetz balhar lo vòste avís, balhar reaccions sus Facebook o sus siti d'ÒcTele, octele.com, e que'm viri de cap au public, s'avetz questions, lo noste Stéphane nacionau que's cargarà de'm hèr passar las questions, e que contunham aquera devisada en companhia de Sylvain, de Fred, de Dominica e de Daniel, que vam tornar parlar de l'actualitat deu rugbi, d'aqueste libe, Rugbi a charge. I a talament de causas laguens. Jo que'm viri de cap a tu, Daniel, e pensas tu que lo professionalisme e va desgostar quauques joens deu rugbi, en pr'amor de la violéncia deu combat, de tot aquò, e de la moneda tanben? Quan èi començat a jogar au rugbi, lo rugbi qu'èra lo espòrt rei, lo rei deus espòrts. Adara qu'ei un mercat. Sonque aquò. Sèi pas aqueth ser de véder córrer samoans, argentins, etcetèra. Sèi pas aqueth ser, n'èi pas comprés a qué serviva tot aquò. Las escòlas de rugbi que s'an voitadas, que i a associacions tà har víver clubs, abans que i avè dus clubs qui juntavan, après que n'i a eu tres, e puish quate, lo rugbi que fot lo camp, qu'ei en trin de crebar, e que crèba per lo haut. Sylvain, segon tu, qu'ei aqueth espiar que dab lo tué club de Nai, qu'as aqueth sentit de la, justament, deus joens de qui se'n van de l'escòla de rugbi, de quauques mercenaris, pr'amor que son los mots, n'ei pas lo hèit que sian de... Qu'ei drin la realitat, après, qu'i a un rugbi drin a duas vitessas, dens los petits clubs en seria, bon, que l'avem dit, un rugbi de vilatge, donc las equipas nacionaus, las granas equipas, bon, los jogaires que se'n trufen, enfin, que se'n foten, mes que joguen tau club, tà l'esquipa, e pas tà moneda, aquò qu'ei segur. Après, jo que vau parlar tanben de l'equipa nacionau, França, adara que podem hicar monde d'aulhors, pas de França, aquò que'm chagrina drin, sèi pas perqué, qu'avem jogaires en França, perqué anar cuélher jogaires d'autas nacionalitats en equipa nacionau. Dominique, ua reaccion sus aquò, sus aqueth cambiament deu rugbi, justament dab Morlaàs, de qui ei en plen, justament, que torni aquiu dessús, mes qu'ètz pròche de la seccion, qu'auetz aqueth sentit de moneda de tròp, de jogaires de qui son tròp sollicitats entau combat? Ben, aquí qu'avetz los minimes. Qu'avem a Morlaàs 100 mainatges que jògan tot dissabte au rugbi. Qu'avem a costat de nos un grand club coma la seccion. Adara, nos, quand vam jogar contra la seccion o d'autras equipas, mes contra la seccion, los mainatges qu'an drin paur. Mes, suu terren, los mainatges de Morlaàs que se'n sòrten autant plan que los mainatges de la seccion. Perqué? Perqué? Qu'èm pròche deus mainatges. Los educators que tentem de passar un messatge. Lo messatge que cau jogar, que cau préner plaser, que l'èi dit tot a l'heure, benlèu, lo rugbi qu'ei l'escòla de la vita. S'ès l'aso sus lo terren de rugbi, qu'as chança de har de l'aso aulhors, a l'escòla en permèr. E quauquarren que los disi aus mainatges. Lo ton comportament a l'escòla, lo ton comportament au rugbi, qu'ei la medisha causa. Respècta las règlas e que seràs un grand jogador. Après, quand tots an enveja de jogar, que lor disi, si un dia qu'avètz la chança de portar sonque, mes un malhòt coma lo club de Morlaàs, qu'ei dejà ua bèla chança, mes que cau estar pedagòg e que cau estar pròche deus mainatges e hicar au bon endret los petits. Frederic, ua reaccion sus tot aquò? Qu'ei complicat, solide que parlam de... Qu'ei ua frasa d'occitanista, aquò. De rugbi, qu'ei complicat. De rugbi a duas vitessas. Après que cau saber, solide, que quan espiam la tele lo dissabte, lo dimenge, lo divés o adara lo dijaus, que s'emmerdam, que. Mès bon, que cau saber. Ah, tu que t'emmèrdas. La màger part deu temps, ò. A despart de quauques equipas, lhèu, com que preni en Top 14, Bordeaux-Bègles, e justament, perqué? Alors, mès jo que, bon, qu'èi a guardar la mia neutralitat, mès jo qu'èi lo madeish sentit que tu, que m'i auèi davant aqueth rugbi modèrne. Perqué, a la tua idèia? Que cau saber qu'adara lo monde, donc, bon, que van mei viste, que van mei hòrt, que son mei preparats fisicament. Adara qu'i a utís, qu'i a la vidèo, las analisas sus ordinators, que i a preparacions de hòu, adara que los tipes qu'an captors quan jògan, tà saber a quina vitessa van, quan an de pulsacions a la minuta, quan pèrden de calorias pendent un miei temps, enfin, qu'i a productes, tot qu'ei analisat, totas las partidas que son analisadas per las equipas advèrsas, donc qu'ei hèra complicat de... E qu'as lo sentit de veire jogaires qui son, entre verguetas, gonflats? Francament, eh? Que i a, adara n'at sai pas, mès que i a avut cas, quauques annadas a, de monde qui son partits, per exemple, de la seccion palina, tà anar jogar dens un club, com un club de la Còsta Basca, per exemple. N'at sai pas si ei possible de préner tant de muscle, tant de quilòs en sheis mes de musculacion, n'at sai pas. Alain Camborde que pren la paraula deguens aqueth libe Rugby à charge, que s'explica drin, bon, que balha lo sué punt de vista sus la causa. Vosautis, a Nai, qu'ètz luenh d'aquò, qu'ètz luenh d'aqueth questionament, que poderem díser. Que hèm quauques analisis vidèo, mès bon. Quan que hètz analisi, francament? Drin, drin, bon, mès que n'i a pas Zoom o qu'ei de luenh, eh, donc que vedes quauques tacticas, que vedes quan lo tipe manca un placatge, o, bon, qu'ei Aqueste que manca lo placatge. Que vas passar en resèrva. Non, que hèm quauques petits analises, mès bon, que c'est après que nosauts que jogam, puish qu'ei atau. Ua reaccion, Daniel, sus aquò? Que i a talament de causas a díser. Qu'èm luenh deu terren de Navaiangòs, que m'as racontat l'aute dia. Ah, Navaiangòs, que'n cau parlar. Quan jogavi en junior, qu'anavan lo dimenge matin, qu'èra lo match lo dimenge matin. E après, en los petits clubs, que calè s'aviar, se vestir tà la resèrva, e ieu tà la prumèra tanben, n'avèm pas paur. E donc, quan arribam a Navaiangòs, lo paisan que tirava la clotura electrica, que hesè sortir las vacas, lo terren qu'èra plat atau, e vedetz, Saint-Jean-de-Luz par jour de tempête. E que hesè, que calè har atencion de non pas càder en la mèrda de vaca. E que i avè aussi los buòus que venèn petitas montanhas dessús. Oh, que hasèu lo setzau òme, lo buòu. Mès qu'avem chança, pr'amor que s'èm podut lavar a Navaias. Tandis que a Sevinhac, que hè dias aquò, lo sol qui's podè cambiar shens estar vist, qu'èra l'arbitre. E qu'anava a la bòrda a costat, que i avè ua cort de pòrc vueita e que's cambiava aquiu. E un dia, er arbitre, après un match, n'a pas trobat los sos vestits. Lo pòrc de l'aute part que'us avè gahats e tot minjat. Quauques petitas anecdòtas. Dominique, entà clavar, e après qu'esperam la vidèo, lo còp d'uelh d'Aure Seguier. Qu'avè ua petita reaccion avant que disèva qu'en Top 14, quauques còps que t'an vist a la tele, e jo qu'i a un jòc que'm pla adara, que voi ieu chocar quauques tipes, que son las hemblas. Aquest an, qu'avem vist un tornoi de Sièis Nacions, qu'avem ua Copa deu Monde, on las hemblas qu'avèn, que joèva com que joèva avant los tipes. E que hèn virar la bala, e que tròbe que ieu, que la sortida que va estar per las hemblas, e nos qu'avem la chance aciu d'aver a l'escòla de rugbi de Morlaàs ua hembla qu'ei presidenta, qu'ei Juliette Grunenberger, e qu'ei hèra plan. E qu'ei ua transicion tota trobada. E ò, e ò. La hemna qu'ei l'avénguer deu rugbi. Donc, clauaram sus aquera idèia e que vam arretrobar la nosta Aura Seguier, de qui nos va presentar lo sué còp d'uelh, la sua cronica satirica, que vos demandi d'escotar tot aquò e que nos arretrobam just après. Mercés, valents. Mercés plan. M'agrada lo rugbi. Mas sai pas perqué, dins mon vilatjòt en riba de Mediterranèa, pas degun me cresiá quand o disiái. Bon, vertat, a la debuta, i compreniái pas grand causa. Per ieu, l'arbitre dançava la disco. Mas pauc a pauc, aprenguèri a descodar aquel lengatge e ara pòdi insultar lo tipe en saupent perqué o fau. Mas l'aprendissatge foguèt long. Cal dire qu'aviái pas tròp d'ajuda. Cada còp que demandavi a un tipe de m'explicar una accion, me gaitava coma s'èri a me trufar d'el e me respondiá pas. Non, mas tà solide, vòli vertadièrament comprene. Soi pas vengut aquí per pescar, mas per veire d'espòrt. Per eles, una filha que s'interèssa al rugbi es un concèpte impossible a encapiar. Vòlon pas créser que gaitas lo balon mai que lo cul dels jogaires. E pr'aquò es vertat. Se lo rugbi es per ieu quicòm d'apassionant que mescla accion e estrategia, lo rugbiman, el, es pas cap una espècia amb la quala ai enveja d'interagir. Sustot quand es en tropèl, e sustot a la fin de la tresena mièg-temps, quand lo QI total de la còla patís a aténher lo d'un sol òme. Enfin, aquò es pas pròpri al rugbi. Es quicòm que se retròba, pensi, après totes los matches de totes los espòrts, e tanben dins los aperitius pòst-gym a dos fessièrs. Mas vertat, i a pas sonque lo balon que m'interèssa dins lo rugbi. I a tanben tot l'ambient. Cridar, far la ola, trucar sus suportaires d'en fàcia. E la cultura. Tè, aviái un amic amb un fraire un pauc protector. Cada còp qu'un tipe l'aprochava, li disiá: «A 10!» Te pòdi díser que partissiá lo galant. Ò, soi occitana. E coma una granda part dels occitans, pensavi fins a mos primièrs imatges qu'un balon èra quicòm d'oval. Puèi descobriguèri lo fotbòl. Amb sa bala redonda que sabes totjorn ont va rebombir. Ridicul. Amai, un espòrt ont tiras en avant per anar marcar en avant, desencusatz, mas tròbi aquò un pauc colhon. E enfin, as totes los problèmas de moneda, de publicitat, de trafic. Urosament, dempuèi qualques annadas, se son mainats que lo rugbi èra una mina espleitabla e començan de s'i veire los meteisses trebucs. Es un pauc domatge. Perque dins qualques tempses, quand los jogaires de rugbi seràn mai interessats per la moneda que per l'espòrt, seràn encara mens interessants pendent las doas primièras mièg-temps que pendent la tresena. E fin finala, lo balon oval, ben, serà vengut una bala coma las autras. Tostemps en companhia deus amorós deu rugbi, aneit a Morlaàs, e que soi en companhia de, que soi au còr deu public aquiu, en companhia de qui, de quauqu'un qui's va presentar e que nos va explicar çò que pensa drin d'aquera emission. Bonsoir, ne soi pas brica preparat ad aquò, mès que vau respóner. Que soi un ancian pilièr de l'anciana epòca, deu temps deu rugbi de campanha, deu jòc rural, que jogavi en l'enveja, donc calèva pas brica d'enveja, de cercar l'enveja, puisque jogavi a l'enveja. Après dus ans a l'ora de junior, que tornèi, qu'èi jogat 20 ans a l'enveja. E qu'ei per'mor de quò que voi rapelar tot çò qu'an parlat de la seccion, que lo capitène d'aquest an, qu'ei sortit de l'escòla de rugbi de l'enveja, qu'ei lo Julien Fumat. Qu'ei quand même ua gran fiertat entà nosauts. Bon, après, voilà, que... Que n'as pensat d'aquera emission, Babar? A jo que'm platz hèra, que'm platz hèra. Que's coneishem, jo. Despuish qu'es vengut a lo meu vilatge, lo gran vilatge de Betrac. E alavetz que'm pensi qu'èra hèra interessant, e sustot de rapelar la gròssa diferéncia que i a entre lo rugbi de lavetz e lo de bitara. Tara, que lo espectacle, qu'ei vertat, jo quauque còp que'm regali davant la tele tanben, e que cau díser causa que que i a de grans jogaires, mès qu'ei vertat que entà molhar lo malhòt, entà la sason, ei pas la mèma causa, que ei pas la mèma motivacion, qu'ei vertat. Bon, ben, mercés plan, que vam continuar aquera emission, que demoras damb nosautis, eh? Damb plaser. Ah, bon, que va, alavetz. Allez, que podem aplaudir lo noste Babar, arribat de Betrac. Oh, que cambiam de generacion. Bon, que i a un redoblant, visiblament. Bon, que vam parlar d'aqueth esperit deu rugbi, dab la joenessa, dab los joens, que podetz prénguer lo micro, eh. Bon, que va, se vos podetz presentar. Que m'apèri Maxime Turalt, que soi en quatau e que jogavi, e que jògui a Morlaàs. Bon, e tu, Romain? Jo que m'apèri Romain Michaud, que soi en cincau e que jògui au rugbi a Busanas. Plan. E que soi en companhia tanben de Georges Lamarlèra. Quiò. Quin va, Georges? Ben, hèra plan. Bon, qu'ès plan acompanhat aquiu, eh? Ouais, super. Qu'as tota la joenessa, la viena deu rugbi, com las hemnas. Eh, oh, las hemnas e la joenessa. Segur. Que'm viri de cap a tu, Romain, tà saber ua question tota simpla, d'on t'arriba aquera enveja de hèr au rugbi, de jogar au rugbi? L'ambient deu rugbi qu'ei plan e qu'aimi plan per'mor qu'ei un espòrt, ben, qui cau utilizar l'intelligéncia, aver, si avem fisic qu'ei plan, si l'avem pas que cau utilizar las nòstas qualitats autas, donc qu'ei plan aquò e atau. Maxime, perqué jògas au rugbi, tu? Ben, lo me pair, en jogar a Montardon e tot aquò que m'a balhat l'enveja. E desempuish tot petit qu'espii match de rugbi com la seccion o Tolosa, l'equipa de França, e quan ai vist aqueth espòrt que m'a agradat. Justament, quin jogaire t'a balhat l'enveja? Qu'as ua idòla, tostemps qu'avem ua idòla. Ah, alavetz, Serge Betsen, qu'ei, bon, que sustot sus un punt, qu'ei sus los placatges, pr'amor que tròbi qu'a ua faiçon de placar qu'ei magnifica, qu'ei super. E après, bon, aquiu, Thierry Dusautoir, mès qu'ei mei tecnic, que tròbi que Betsen. Vertat que lo Serge Betsen en defensa qu'èra un fenomèn, eh? Ah. Qu'èra quauqu'un. E tu, Romain, las tuas idòlas? Jo qu'ei Jonny Wilkinson. Per'mor qu'a totas las qualitats d'un demi d'ouverture. E adara qu'ei Matt Giteau. Ah, oh, qu'ei mès, aqueste qu'ei mès fisic, non? Ah. Giteau. Ah. E coma jogaire francés, que n'as un, totun, qu'espèri? Ah, qu'ei Thierry Dusautoir, tanben. Ah, oh. Ah, ben, tots dus qu'avetz causit lo madeish. Georges, ua petita reaccion d'aquera joenessa, de qui parla la lenga e de qui jòga au rugbi. Ben, escota, que son, que'us ai rencontrat, pr'amor jo qu'ai entrainat ua pausa, ua petita equipa aquiu de Serrí, Artics Morencs, donc que'us ai rencontrat, aquestes joens de Morlaàs e de Bisanòs. Vertat qu'ei tanben la viena deu rugbi, pr'amor qu'an un fisic drin gisclet, que vam díser, mès que son, lo rugbi ad aqueste atge qu'ei tà tots, que voi díser, voilà, sus los terrens ad aqueste atge, dinc a 14, 15 ans, ben, que podem encontrar, e ben, fòrça fisic, tanben mainats qui saben esvitar. Voilà, doman, sèi pas si vatz har lo tornei de Pau aquiu, deu 1er de mai, oui, qu'i vatz. Voilà, jo qu'èi balhat com consigna au men mainat qui hè au rugbi, ben, essaja d'esvitar, non pas rentrar dens los qui son tròp gualhards, tròp hòrts. E ben, qu'ei complicat, pr'amor los de l'elita n'esvitan pas tròp adara. Qu'ei complicat, non, coma educator de díser aquò aus joens? E ben, coma educator, qu'essajas de trobar un modèl, que'us dises d'espiar Mathieu Acebes a la seccion paulina, que'us dises d'espiar Maxime Médard au Stade Tolosenc, que'us vas díser d'espiar Matt Giteau a Tolon, que i a, o Morgan Parra, que i a enqüèra jogadors qu'an la lor plaça, que vam díser qu'an enqüèra lo French flair. Pensi que que n'i a, que'us cau valorizar, que cau tanben valorizar los autes, mes que n'i a enqüèra. Un darrèr mot, Romain, viste hèit e Maxima, quin pronostic auetz vosautis entau Top 14 aquest an? Qui serà champion a la vòsta idèia? Bon, qu'auetz interès de díser ua equipa occitana, senon que vam auer trebucs. Alavetz, un petit pronostic, après que nos arretrobam. Jo qu'espèri que serà Toulouse, mès pensi que va estar Tolon. Ah, tè. E pensas que serà Tolon, que son hòrts, Tolon, eh? Ah. Que son gualhards. Ah. E tu? Jo que soi deu medish avís que Romain. Ah, ben bravo. Qu'ètz amic, qu'es bèi, qu'ei ua bona causa. Lo rugbi qu'ei tanben l'amistat, eh? Desempuish tot petit. Bon, qu'ei plan. Que nos arretrobam adara, mès adara que vam tornar escotar lo grop Amassa de qui nos van interpretar D'aqueths, de'queths charmants endrets d'amor. Ua aclamacion entà lo grop Amassa. Vos prèi. De'queths charmants endrets d'amor, que los uelhs deu gojat, pròche de que'u son las tèrras. Dab los aires de Marçon, e en queths endrets la bergèra, que lo jorn abron pastors. E queths endrets tan charmants, ben de los semens de la que partatja la Zauietos, e los tendres anhelons, pastors en femna amoroseta, que'n serà tostemps urós. Quan lo laven aqueths quartièrs, ua bergèra qui jamès, quan lo cèu l'avè formada, lo temps s'i èra preparat, la n'avè proporcionada per sa traïsa beutat. Tot dia de mon clairon, que volèm téner lo son, la sua votz de luenh mesclada. Diu d'a tant d'agradament que tot lo rocher semblava estar eth mès bon vent. Lo grop Amassa, que vos demandi de hèr ua aclamacion entau grop Amassa. Wow! Mercés plan, valents. Tà un aute còp. Qu'èra estat un plaser de vos arcuélher aquiu. E que contunham aquera emission, aqueste D'ÒC Show, dab los joens aquiu, eh? E que se'n arriden, que son contents, eh? Que va, tostemps? Ah, tostemps. Ouais, en forma. Bon, qu'ei plan. Auetz enveja, vosautis, de contunhar lo rugbi pendent longtemps, o qu'ei a la vòsta idèia qu'ei quauquarren de qui va durar quauques temps, o qu'aquò, qu'auetz enveja de passar professionau, per exemple? Jo qu'ei un deus mens purmèrs sauneis de jogar dens ua beròia esquipa en Top 14, o si pòdi en esquipa de França, bon, que vederam, mès qu'ei un saunei qui, desempuish tot petit. En quina equipa volerés jogar, tu? Ben, aquiu la seccion. E òme, se torna a debarar. Ben. Non, non, ah, ouais, mès non, mès non, que van demorar. Qu'ei hèit exprès, eh. O si la seccion, o Toulouse, o Clermont, que son duas esquipas qui m'agradan. Tu, Romain? Jo, lo tué saunei de rugbi. Oh, qu'ei un saunei, qu'èi enveja de deviéner professionau, que va estar hèra dificil, que cau tribalhar, tribalhar, tribalhar. E qu'ei tad aquò qu'espii Jonny Wilkinson per'mor eth qu'a hèra tribalhat. E jo qu'aimerèi plan anar en seccion, en la seccion, o en Toulouse, e medish si pòt en equipe de France. Ah, o tots dus en equipe de France, qué? Ah. Bon, e que hètz ua promessa, s'ètz en equipe de France un dia, que tornatz suu platèu deu D'ÒC Show, eh? Ah. Qu'avem, eh? Qu'avem, eh? La primor d'aquò, eh? Que cau dejà i arribar en equipe de France. Ah, que cau tribalhar, eh, qu'a dit lo tué copain. Ah. Ah, ouais. Tè, que't prengui lo micro, tà auer la reaccion de Georges. Bon, Georges, tu qu'as hicat en ligam lo rugbi e Calandreta, que pòdes explicar drin lo ligam de qui as hèit drin? Ouais. Ben, d'abòrd que'us feliciti d'aver beròis sauneis atau. Après, en sortir de l'escòla de rugbi de Morlaàs o de Bisanòs, pensi qu'ei possible d'espiar mei haut que la Federala 2. Mes dejà d'estar jogador en Federala 2 o 1, quauqu'un qu'at a dit abans, qu'ei plan, eh? Pr'amor, vertat que i a possibilitat, quan èm estudiant, tanben de ganhar quate sòs tà poder pagar los estudis. Bon, après, qu'ei plan d'anar dinc a Top 14. Atau. E ben, escota, nosautes, òc, en Calandreta, qu'avem apitat 3 ans a un projècte tà la Copa deu Monde de rugbi, quan èra en Novèla Zelanda. Donc, avem hèit un encontre de totas las Calandretas, Artics, sèi pas si brembatz, voilà, qu'èran. E augan, e ben, desempuish qu'avem lançat l'idèa de perseguir un encontre annual a l'entorn de la cultura e de l'espòrt, mes qu'i a tostemps rugbi. Bon, jo qu'i tieni totun, pr'amor qu'ei un espòrt totun de solidaritat, d'arrespècte, e puish quauqu'un que disè abans, e qu'avè plan rason, l'educator de Morlaàs, quan èm arrespectuós suu terren, que n'èm dens la vita, qu'ei vertadèrament ligat. Après, bon, qu'avem lo dret a còps de sortir drin de la linha dreta, pr'amor ua vita n'ei pas tanpòc tostemps dreta. Cultura occitana e rugbi que hèn bon menatge, alavetz. Quiò, après, com disè Jan-Pau Basly abans, jo tanben qu'èri a la partida contra Montauban e qu'èm plan contents quan entenem a cantar la Honhada, Aqueras montanhas, l'Immortèla, dilhèu un dia la Sobirana. Vertat que, voilà, Gloria Gaynor, que va, qu'èra en 98, e adara sèi pas mei s'ei a la retreta, d'aulhors, que la cau deishar tranquilla, Gloria Gaynor. Que deu èster a la retirada, la Gloria, tiens. Que pensi. Sai pas. Sai pas, bon, bref. E perqué parlam de Gloria Gaynor dens lo D'ÒC Show? Que't mian de cap a causas atau, que cantava I Will Survive, que'm sembla. Tiò, que voi susvíver. Que voi susvíver, perdon, ouais, ouais. Tiò. Que l'avè arrevirat tau hestenau de... Que vam clavar aqueth encontre tà vos mercejar e entà auer que vam demandar a Maxime Romain un petit pronostic, que sabetz que i a la Copa deu Monde d'ací quauques mes en Anglatèrra. Donc, que vos demandi de hèr un petit pronostic aquiu dessús, de saber Qui va ganhar la Copa deu Monde? Alors, pas Tolon, i en a un qui a dit Tolon, que va èster complicat, a un moment dat, que va caler arrestar. E non, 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 que volerí saber qui va ganhar la Copa deu Monde d'après tu, Maxime? Ben, que pensi que la França qu'a ua bona escadença e que pòt har causa, mès que pensi que aquesta annada n'ei pas pro en plaça tà ganhar la Copa deu Monde. Que pensi meilèu que serà l'Anglatèrra o dilhèu los país d'Africa du Sud, Austràlia, Argentina e la Novèla Zelanda. Se n'as un a sortir, un pronostic, en cau díser sonque un? Anglatèrra. Anglatèrra. E tu, Romain? Jo qu'aimerí plan que sia la França, mès que en Anglatèrra, que pensi que la finau que va estar Anglatèrra, Nouvelle Zélande, e que pensi qu'ei la Nouvelle Zélande que va ganhar. Bon, e Georges, totun, un petit pronostic? Jo que pensi que serà la França, pr'amor quan èm au hons deu horat, au hons deu zèro, dab la serpilhèra suu cap e qu'èm hòrts aquiu, donc que vam sortir un dia. Jo que disi l'Argentina. Bon, punt. E tot. Mercés plan, valents, que podem aplaudir la joenessa. Mercés de la vòstra participacion, qu'èra estat un plaser. E adara que partim deu costat deu vilatge de Tria, que vam espiar un film, un documentari signat de Fabrice Bernissan, de qui tracta deu rugbi, lo rugbi de la campanha, lo rugbi de país qu'ei aquiu. Aqueth club qu'estó creat en 1913. Pendent la darrèra guèrra, que s'arrestè e que lo refugiat e quauques òmes d'ací que hescon ua equipa de fotbòl. En 66, qu'èran quauques joens per aquiu e comprenguèvan pas tròp que i agusse rugbi tot autorn de nosauts e ací brica. E qu'anèn cercar, qu'anèn rencontrar ancians joueurs de l'epòca d'avant la guèrra, o de l'annada juste après la guèrra, e que tornèn desmarrar ua equipa en 66. E que hèvi partida d'aqueth, d'autes que son enqüèra sur Tria o autour de Tria, que partiscon de tot, de baish, de un petit nivèu, entà arribar, que hè mès de 10 ans adara, en segonda division. Aquiu qu'èra lo, coma díder, qu'èm arribat au cèu de nosta, de l'existéncia deu club. Lo public, coma pertot, que n'i a resultats qui son, e après que'n va pas tròp, e n'i a pas plan de monde darrèr la talanquèra. Non, mès enfin, aquò qu'ei coma pertot. Mès qu'i a un bon public, tiò, qu'i a un bon public. Quan sostien ua equipa, quan la sostien, e puis voilà, ei pas... Que parlan au rugbi lo dimenge, e perque parlan tota la setmana, cada matin, que van drin de parlar de rugbi tota la setmana. Oh, pas, van pas drin exprès d'arren de parlar de rugbi. Oh, la gent que ven, bèla-sòr, mon frair, e après, amics, amics de los pairs deu joueur, e la mair, quand entri lo que van en camp, e ben, çò que pòden, çò que pòden, quin jòc, que ganham, que ganham, que pèrden, que pèrden, ça, quin jòc. Que lheuam, que lheuam lo braç, e que gulam drin, e bien sûr, que cau tostemps hèr pression, eh. Van pas solament a Tria, que van dont va l'equipa, que aute dimenge prochain que van a Vic-Fezensac. Que ja, dins la pola, que ja Ibòs, que ja Masèu, que ja Vic-Fezensac, que ja Eòs. Eòs, Marciac, non, pas, son, i a Mauborguet. Mauborguet, oui, Mèma pas, enfin, i a d'autres equipas que dins la mèma pola, que van pertot, que seguin l'equipa, que, voilà. Sèm los supporters. Tria un rugbi de país qui podètz arretrobar suu site internet oralitatdegasconha.net. E adara que nos arretrobam dab tres nauèths òmes, mascles que poderem díser, que soi en companhia d'Hervé Pouvion, de qui arrepresentas lo projècte de Federacion Occitana de Rugbi. Adishatz, Hervé, quin va? Adishatz. Ouais, que pensi que marcha, ouais. Ouais. Adishatz monde. Ouais, ouais, sai pas. Bon, que marcha, marcha pas? Bon, d'acòrd. Qu'èm en dirècte, tostemps parelh. Ah, que calèu, qu'ei la mia fauta. Bah, adishatz monde. Bon, que va, qu'as hèit hèra de camin, que i a monde de qui son arribats e qui an hèit hèra de camin entà poder participar d'aquera emission e que te'n mercegi. E tiò, qu'arribi amé la mia lenga orientala de montanhas ariegesas en tèrra mondina. Qu'ei plan, qu'èm entà la diversitat de tot mòde, qu'ès lo plan vengut. En fàcia de tu, un arrepresentant aneit de la seleccion gascona de rugbi, que pòdes prénguer lo micro, Jean-Luc Lagrave, conegut tanben entà la mèrca de vestits Adishatz, adishatz, Jean-Luc. Bonser, adishatz monde. E a costat de tu, lo realizator deu film Tria un rugbi de país, qu'avem lo plaser de recéber Fabrice Bernissan de l'associacion Nosauts de Bigòrra. Alavetz, Fabrice, e pòdes explicar d'on arriba aquera enveja de hèr un film sus eth rugbi? E ben, ò, dejà adishatz a tot lo monde, adishatz a vos. Dejà, de hèr films qui n'i pas quauquarren de qui arriba d'enlòc, qu'assajam dab ua equipa en Gasconha, de hèr víver la lenga, e de hèr víver la varietat de qui trobam deguens la Gasconha e en Bigòrra. E donc, ei vertat qu'aqueste còp, qu'avem assajat de prénguer coma subjècte lo rugbi, pr'amor que nos a semblat que, diguens la nòsta societat, adara, la societat gascona, que vivem un moment important de refondacion, de reestructuracion, e qu'ei vertat que tà nosautes lo rugbi que simboliza l'organizacion familiau, l'organizacion de vita. Ací qu'ei la maison soca, que partatjam aquera organizacion dab los bascos, los catalans, los aragonés. E donc, dempuish l'istòria de França, tot lo cambiament qui avem subit, la pèrta, adara de la lenga, de la cultura, e ben, quan òm vei que la nòsta societat que s'arrevira, los òmes e adara las hemnas, cap ad aquera practica esportiva, e que s'i arretròban aquiu, diguem, pr'amor qu'arretròban la maison. De quina faiçon as tribalhat sus aqueste projècte? Perqué as causit Tria e de quina faiçon ès entrat au còr d'aqueth club? Ben, dejà qu'avem pres contacte dab la Federacion Francesa, que'us avem demandat de nos comunicar los chifres entà saber exactament e precisament on se practica aqueth espòrt, e que nos èm avisat que's practica prumèr que tot en Gèrs, Hautes Pyrénées, Baishes Pirenèus, Pirenèus Atlantics, Fabrice, merci. Oh. E las Landas tanben. E donc, Jean-Luc que se n'arrida. Donc, d'ua faiçon completament logica, en fait, entà nosautes, pr'amor que banham diguens, e ben, òm jòga au rugbi en Gasconha e tanben en tèrra occitana. Entà balhar un chifre, qu'òm jòga 30 còps mès au rugbi deguens lo Gèrs que deguens lo departament de capvath, de Bretanha o per París, que. Voilà, donc, qu'avem començat aquiu, en prénguer las informacions e d'apressar, de raprochar aqueras informacions a la sociologia deu nòste territòri e donc l'organizacion familiau. Ua petita reaccion d'Hervé de cap a las chifras entenudas, e que lo rugbi se jòga hèra, donc, deguens lo territòri occitan, e mès particularament en Gasconha, qu'èras au corrent d'aquestes chifres? Sembla una suspresa. Donc, nani, enfin, quand se fa una referéncia de totas las practicas de Niça dinc a Baiona o dinc a Limòtges, se vei plan que la zòna Lengadòc, Miègjorn-Pirenèus e Aquitània, es aquí qu'i a çò mès de clubs, donc, dempuèi totjorn. E la representacion dels clubs professionals, per exemple, se fa un inventari simplament d'aquò, se vei que la màger part dels clubs son sus la zòna gascona, lengadociana e Miègjorn-Pirenèus, quoi. Donc, es una evidéncia. Jean-Luc, ua petita reaccion, tu de qui arrepresentas la seleccion gascona de rugbi sus aqueras chifras, justament? Personaument, non soi pas bric estonat, vertadèrament, ben, Gasconha e los autes territòris occitans, forçadament que son hèra implicats dens la practica deu rugbi. Donc, çò qu'avem volut har nosautes, qu'ei, bon, justament, utilizar aqueth vector qu'ei lo rugbi uei lo dia, pr'amor sens lo rugbi qu'ei complicat de hèr conéisher quauquarren. Donc, dab amics qu'avem ensajat de desvolopar ua vertadèra equipa, pr'amor qu'ei lo Régis Stone, l'actuau entrainaire, coach de Bordèu-Bègles, que s'ocupa, ben, de recrutar. E justament, com m'a dit abans de vier aciu, m'a dit, aprofeita d'estar aciu entà recrutar lo mès possible de monde, pr'amor que lo 6 de junh que i a un partit a Vasas, en Nòrd-Gasconha, donc que serà lo parat de poder encontrar d'autas equipas. Que'n vam tornar parlar après de tot aquestes projèctes de qui son pròches, fin finau, l'un deus autes. Fabrice, aqueth filme, Tria, un rugbi de país, qu'a coneishut un succès de cap a la populacion. Qu'ei important entad eths aquera desmarcha d'amuishar lo petit pòble a l'imatge, non? Ah ben òc, pr'amor qu'ei la nosta enveja dejà, d'illustrar tot ara qu'ai dit la lenga, la cultura, mès sustot d'illustrar lo monde de nosta, de hèr véder çò qui son exactament, e qu'ei vertat que eths que s'i arreconeishen deguens aqueth film, coma se reconeishen deguens la valor portada peu rugbi, que n'avem entenut tot ara, qu'ei vertat que tot çò qui ei la solidaritat, l'entraida, tot çò qui ei l'intergeneracionau, qu'on lo tròba deguens lo rugbi. Que i a, deguens lo film, lhèu que veiratz que i a un jogaire que coneishetz tots, pensi Olivier Sarraméa, de qui ditz e de qui sorteish, donc, de Tria, donc, e avant d'aver coneishut la carrièra internacionala de qui òm lo coneish. Le Mammouth, que l'apelavan. E òc, lo Mammouth. E donc, que didèva que quand s'arretrobè a jogar a París, au Stade Francés, qu'avè trobat a París com un vilatge. Lo Stade Francés qu'èra la familha. Voilà, e donc, que pensi qu'aquò qu'ei important deguens lo foncionament e de la societat e deu club, on s'i arretròba aquiu, on tròba mès que la parentèla, mès que lor vesin, on tròba lo vilatge, on tròba e tanben los autes vilatges. E en fin de compte, los autes clubs que son coma los autes vilatges, qu'on se frequenta, qu'on s'acròcha, on se hè respectar, on se hè conéisher, qu'ei la vita, qu'ei aquò. D'ua faiçon mès larja, on podetz arretrobar las produccions d'Oralitat de Gasconha? E ben, qu'avem apitat un site, en pr'amor adara que cau hèr modèrne tanben, eh? Donc, dab eth Ostau Comengés, dab Nosautes de Bigòrra, Numericultura, Mediadoc, donc l'equipa de qui parlavi tot ara, qu'avem apitat un petit site internet qui s'apèra Oralitat de Gasconha. E aquiu qu'on i arretròba tot çò qu'on hè actualament e qu'on va continuar de hèr. Mercés plan, que nos arretrobam just après, mès que vam tornar escotar drin de musica dab lo grop Maishanta Lenga, que hèitz mina de non pas saber, mès que sabèvi. Maishanta Lenga, de qui nos van interpretar lo títol Los Hilhs de la Montanha. Ua aclamacion entad eths. Oh! Lo rei de las Espanhas, Castelha e d'Aragon, ne i a mei eth que prenó l'Ebre, l'Ebre montanha. Bosquet per la liutor, de l'òme libre lo pòrt, libre lo pòrt. Corona de Navarra, despuish l'abat d'Aussau, que tà jo lo bèth casau, la guèrra au cèu que barra, atau lo men saunei, urós com un rei, tau com un rei. L'esquèra d'arricada que trinca entà l'aunor, dinc au delà deu benor. Com èra non i a nada, montanha que s'as dat la canta de libertat, de libertat. Bruna, blonda, bien rossa, das pòts de barretas, que voi entà mas amors, gojata tota blosa, de la remontanha, lo men còr tant que la vòu, tant que la vòu. Tà que hasqui platanha, com n'èm de gabislats, e dab los uelhs estinglats, qu'èm hilhs de la montanha, la raça deus somèus non cambiaràn pas per Deu, jamès per Deu. Lo grop Maishanta Lenga, mercés plan, amics. E a totara que nos arretrobaram, ja, e que's va gahar lo hiu, aqueste. E que nos arretrobaram a la fin de l'emission entà cantar tots amassas. E mercés plan de la vòsta venguda. Que contunham aquera emission en parlar de dus projèctes hèra interessants e hèra importants entà la cultura occitana. Que'm viri de cap a tu, Hervé, entà nos explicar, qu'ei alucat, qu'espèri. Oh, plan. Sembla. Entà nos explicar aqueste projècte de Federacion Occitana de Rugbi. Ben, es un projècte pro jovenòt, per çò que data pas que d'octobre passat, octobre 2014. Donc, sèm partits d'una anormalitat, desencusatz, del fèit que i aja pas una estructura per nosautres occitans que pòsque permetre d'estructurar una eventuala mesa en plaça de campionat o de torneges, d'iniciativas educativas de cap a las escòlas, una mesa en plaça de seleccions occitanas, perqué pas. Avèm vist amb plaser que i aviá una seleccion gascona a travèrs les Mosquetaires de Gasconha. Ben, avèm trobat tot aquò dins la complementaritat, en fèit. Nosautres partèm sus una basa qu'es plan orientada cap a l'educacion populara. Voilà. Avèm volgut retrobar un rugbi que sigue plan enrasigat dins l'educatiu, dins la possibilitat de se bastir, de s'entrajudar, de se liberar, voilà. Justament, ei pas complicat, justament, de hicar en plaça sus un territòri occitan talament gran, talament esparricat, lo risc n'ei pas justament de nos arretrobar justament sus endrets on i aurà, aquera federacion seré pas arrepresentada? E ben, enfin, ieu preni l'exemple de la FFR, per exemple. Se se seriam pausat aquesta question, belèu que seriam pas aquí en aqueste nivèl de poténcia ara, voilà, donc, la FFR ara es capable de federar de monde, de Tahiti dinc a la Reünion, Maiòta, un pauc pertot, amb un territòri encara mei grand que le territòri, la zòna lingüistica occitana, e a pas empachat d'avançar e de far un quicòm de qualitat. Voilà, l'educacion populara au còr d'aqueste projècte. Fin finau, qu'as parlat d'arretrobar un rugbi, justament, a la tua idèia, qu'ei çò qu'avem pergut deguens lo rugbi? Qu'ei l'ancian jogaire, que demandi drin a l'ancian jogaire aquiu. Ben, ieu son estat format dins un club, justament, amb una mira educativa fòrta, qu'es Colomiers. Donc, passèri dins las mans d'una persona que s'apèla José Osès, que nos prenián les joves e les jovenòts, per exemple, dins de tornegs ont es qu'aviam pas dret d'anar, e nos fasián jogar amb una cauceta rotlada en bola sus un terren de handbal per nos ocupar, e atal avèm aprés tecnicament a jogar al rugbi, a far de passas sus un pas, a far tot çò que se fa l'esséncia de la vida del rugbi, e subretot jogar. Voilà, al delà de la competicion, es un club que aviá costum d'inscriure sas equipas en UFOLEP, per exemple, èra una causida politica. E per de monde qu'èran formats a Léo Lagrange, per exemple. E donc ai volgut iniciar e donar un vam qu'ane dins aquesta direccion. Voilà. Jean-Luc, que representas aquera seleccion gascona e que cau èster clar, d'un punt de vista exterior, quand veiem que d'un costat que i a aqueste projècte de Federacion Occitana de Rugbi e qu'a costat que i a ua seleccion gascona, qu'òm se pòt demandar se lo monde e van tribalhar amassa o tot aquò. Se pòdes prénguer lo micro, Jean-Luc. Ben solide. Ben, jo que crei que, prumèr, tot aquerò que vam muishar, qu'i a un interès, donc, d'utilizar aqueth vector qu'ei lo rugbi, e açò qu'ei un vertadèr interès e ua causa bona. Donc, après, plan segur, cau ensajar d'armonizar los projèctes, d'estudiar çò que se pòt hèr amassa. Bon, nosautes, quan avem començat, qu'avem volut dab amics, coneishenças, ensajar d'establir, bon, a partir d'un petit nuclèu, ben, pr'amor que i avè jogaires deu Mont, Régis Tona, que sabetz qu'ei originari deu Mont, abans d'anar jogar a Tolosa. Donc, que son de relacions que se son hicadas en plaça entà poder ja començar a tribalhar sus un petit territòri e avançar de cap a d'autes projèctes, mès cau anar chic a chic endavant. Justament, de faiçon pragmatica, qu'ei çò qui's passa dab la seleccion gascona? Que i a matches, qu'ei aquò? Donc, qu'ei la tresau annada, augan, que vam competir. L'an passat qu'avem jogat, donc, contra ua seleccion basca, donc, qu'i avè monde, ben, de Goalda com d'Iparralde, e qu'avem ganhat, donc qu'èm plan contents, pr'amor que coneishetz lo derbi tostemps entre los bascos e nosauti gascons, donc, ja qu'ei ua bona causa, entà deishar lo costat umoristic, bon, que cau díser que cau ensajar de hicar en plaça cada an un eveniment, tanben dilhèu d'atacar lo 7, pr'amor que lo Régis Sonne, qu'ei un ahuecat tanben de tauromaquia, com sabetz, que li interèssa hèra d'anar deu costat de Pampeluna, de poder jogar a rugbi e tanben de hèr drin de tauromaquia. Donc, installar cada an un eveniment, e après véder, pòc a pòc, quin se pòt interessar la gent, e plan segur federir. Que'm viri de cap a tu, Hervé, que parlas tu, Jean-Luc, de Régis Sonne, e seré pas important, justament, deguens estructura coma la Federacion Occitana de Rugbi o dab la seleccion gascona, d'aver ambassadors, d'aver de jogaires o ancians jogaires coneguts, entà portar drin de vam e drin de visibilitat de cap ad aquestes projèctes? Completament, completament. Apèi, segur que trobarem plan de monde per far la promocion del rugbi e de la cultura occitana e de la lenga. E nosautes avèm enveja d'anar encara mai luènh, per çò que parlam de lenga, avèm inscrit dins les estatuts de la Federacion Occitana, justament, la necessitat d'utilizar la lenga occitana coma lenga usuala, de formar. Voilà, i a, d'un costat, la volontat de socializar la lenga, de democratizar la cultura e a l'encòp de metre en plaça una estructura esportiva de qualitat. Donc, sèm d'unis professionals de la lenga e de la cultura, militants associatius, etcetèra, avèm costum a cada jorn de metre en valor la nòstra cultura e la nòstra lenga. Avèm la possibilitat de formar, formar d'educators, formar d'animators, aquò, la partida culturala, e tanben a l'encòp metre en plaça una estructura esportiva de qualitat. Voilà, se volèm ganhar en credibilitat, e pensi que me comprenes, se volèm ganhar en credibilitat, e ben, cal aver una estructura esportiva que permete de recebre de jogaires de toti nivèls. E donc, per aquò, sèm en contacte amb de tecnicians de CTR, de la FFR, que se son mes a disposicion de la federacion per començar d'estructurar e metre en plaça quicòm de... de pro important. Ua reaccion, Jean-Luc, sus aquerò? Non, jo que crei que dens un tribalh, ben, complementari, qu'ei a díser que forçadament nosati qu'avem començat atau, bon, dab amics, dab los inspectors Clouseau, lo grop de musica plan coneishut en Gasconha, donc Regissona, d'autas personas que son hicadas en hialat, e a partir d'aquò, ben, avançam a pòc a pòc, e que crei qu'i a tanben la volontat, donc, de la Federacion Occitana, de son costat, de tribalhar sus quauquarren de dilhèu mès estructurat que non pas nosautis, mès bon, cadun que pòt aportar la sua pèira. Qu'as quauquarren a ajotar? Tiò, que va dins le sens de çò que dises. Per nosautes, enfin, l'iniciativa de Mosquetaires de Gasconha es una iniciativa que nos interèssa fòrça, per çò que i a un esperit vertadièrament gascon, es a dire, una faiçon que ieu ai conescut de far de causas seriosas, sense préner al seriós. Voilà, es aquò, i a la fèsta a costat, i a un aspècte cultural fòrt, voilà, una volontat de metre en valor un territòri, e donc tot aquò, enfin, nosautes avèm enveja justament de federar, que i age d'iniciativas coma Mosquetaires de Gasconha un pauc pertot, de se recampar eventualament sus una copa, seriá eventualament una idèia, amb de partidas unicas, eventualament. Donc, i a de trabalh a far amassa, caliá lançar la maquina, ara i a quicòm, e donc cal bastir un sòcle solide. Hèra plan, que vam balhar lo mot de la fin au realizator e qui a un uelh exterior a totas aqueras questions. Seleccion gascona, Federacion Occitana de Rugbi, que'n pensas, Fabrice? E ben, ò, lo rugbi a pus près ací en Gasconha qu'a pus près 100 ans, donc que va drin avant la guèrra de 14, donc que seré plan au cap de 100 ans d'arribar a aquera maturitat e d'assumir lo noste avénguer, pr'amor que çò qui's passa actualament, la nosta civilizacion gascona o occitana qu'ei en trin de tornar composar, e d'ua faiçon completament inconscienta, mès en aténer qu'ei çò qu'on obsèrva. Donc, perqué pas assumar aquò e de l'estructurar, coma auetz dit, de qui n'auetz lo projècte. En tot cas, que seguiram, ÒCtele que seguirà las vòstas activitats dab interès, que vos mercejam enqüèra d'èster arribats, e adara que vam véder un aute aspècte de la cultura nosta, qu'ei lo procès deu Carnaval Biarnés, qu'ei ua institucion entau monde de Biarn, e que vos perpausi d'espiar un petit espleit, estreit, espleit, estreit, e aqueth procès qu'ei en integralitat sus la cadena ÒCtele. Gendarmes, merde, oh, allez! Hèp hòrt! Que'vs demandi de har chut! Chut! Adara! E auta, auta, la vielha vida, voilà, ouais, les putes! Palhassa, mèrda! Qu'ei bon? Viste hèit. Que'u voletz har petar, aquò qu'ei hèit d'avança. Mès abans de plantar que'm voi voeitar la biaça. Qu'ètz ua tropa de covards, de paurucs, de cagassaires, de moquires e de motiàs. Ua trista gusalha. Anatz-ve arraiar las pus! Jo que'vs hèi la higa! E ò, que podetz har lo mus, a la ragana que pishi! Non! Sent Pançard n'ei pas, non! Sent Pançard n'ei pas ua maishanta puta, qu'ei un gran bravolàs, banda de hilhs de puta! Banda de hilhs de puta! Hilhs de puta! Hilhs de puta! Ah, hilhs de puta! Que soi a l'antena, qu'espèri, qu'èm tostemps en dirècte deu D'ÒC Show, aquiu qu'avetz la pròva de qui èm en dirècte e que soi deguens lo public en companhia de quauqu'un de qui balha deu sué temps, un benevòle que s'apèra Rafael Soms Baradat, e pòdes parlar justament d'aqueth club de Morlaàs e qui nos arcuelh aneit, e entà nosautis, francament, qu'èra Qu'ei un plaser de partatjar un moment atau dab un club com Morlaàs. E pòdes explicar çò que hès tu deguens l'equipa de, lo club de Morlaàs? Adiu Silva. Bon, donc, jo qu'èi descubèrt lo club que i a 20 ans. Donc, qu'èi començat, drin de 20 ans, lo temps que passa, en cadet, en cadet dab los amics. Voilà. E donc, qu'èi seguit tots los nivèus, los nivèus en senior tanben, Federal 2, pas en Federal 1 que soi partit a Aviós, que soi tornat après. E donc après, qu'a calut deishar la plaça aus joens. E puish, qu'èi balhat un còp de man a l'escòla de rugbi, donc, i a mei de 10 ans. Qu'ei aisit d'interessar los petits ad aqueth espòrt? Ò, d'interessar, ò, qu'ei aisit, qu'ei de guardar en purmèr l'esperit, qu'avem parlat tota la serada de l'esperit, mes qu'ei important, deu respècte tanben, que i a un òmi qu'a hèit un bon tribalh aquiu a l'escòla de rugbi, qu'ei Thierry Cortés, qu'a impausat, qu'ei bèstia de díser açò, mes los mainats, quan arriban, qu'ei obligat de saludar tots los educators. O pas tot lo monde, mes los educators. E donc, qu'ei vertadèrament l'escòla de la vita, que. Ò, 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 e que vam arrepetar, arrepetar, mes qu'ei la vertat, ò, ò. Bon, Rafael, mercí plan, que nos arretrobam a la fin entà cantar, e que me'n torni suu platèu entau mot de la fin, que i a tostemps Hervé, tostemps Jean-Luc, tostemps Fabrice, e François que torna. Qu'as passat ua bona serada, François? Dab nosauts, lo micro, òp. Ah. Lo micro, òp. Jo qu'èi passat ua bona serada, vosauts que n'ac sèi, eh? Entà clavar aquera emission, François, qu'èi ua question a vos pausar, per rapòrt ad aquera virada en 1958 en Africa deu Sud. Qu'auetz hèit quauquarren de qui èra remirable, qu'auetz denonçat publicament l'apartheid en Africa deu Sud. Quiò, que m'èra dificile de poder víver com ells, sustot que quan passavan en los camins, en bòrd de la plaja, que i avè escrivut WC only white, only black, que i avè las tribunas, los whites e los blacks darrèr. E en servici, que non i avè que negres, mes negres, n'èran pas espectacle, aqueth monde. E tot aquò que m'a drin cambiat. N'auetz pas suportat aquò? N'èi pas suportat. Alavetz, despús, quan soi tornat, que n'èi parlat dab amics e que'm soi engatjat contra l'apartheid. E ben, que calè coratge entà aquò. Que vos hè de veir aquera joenessa a s'interessar ad aqueth espòrt? Que vos hè plaser, François, de veir aquera joenessa? Çò qui m'a hèit plaser es que de véder lo petit garçon de color qui parlava lo patoès e que'u parlava hèra plan, miei que jo. E ben, justament, qu'acabaram aquera emission sus aqueth mot. Merci Hervé, merci Jean-Luc, merci Fabrice, merci a tots e a totas que vos podetz lhevar, lo public, que voi mercejar tot prumèr la còlha de l'US Morlaàs, de qui nos a balhat la pòrta ubèrta, aquò qu'èra estat un plaser. Merci hèra a Dominique, a Julie, a la mairia e au president Jean-François Vigneault, que vam mercejar tanben lo club d'Auloron de qui nos a arcuelhut entà hèr lo reportatge. Merci tanben a l'Ostau Biarnés, a la nosta estagiari Caroline Gaillet, Clamens Pech de La Setmana, Estelle Arrosèra e la mèrca de vestits Adishatz. Entà un aute còp que nos arretrobaram banlèu sus l'antena d'ÒC Tele entà un D'ÒC Show nauèth, que cambiaram d'endret entà encontrar las e los de qui pòrtan aquera lenga. Portatz-ve plan e qu'acabam en canta dab Maishanta Lenga, tots amassa, e los de qui vòlen cantar, adishatz monde, entà un aute còp! Uè! Uè! Putain, mila Diu! Uei que soi jo, embarrat en l'ostau, dab lo flaquet deu malaudiu, lo mei que poish, que l'anat au portau, alavetz escota, ò mami, ò Maria.